Chin Connection a thlir ngaitu, duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini May ni 28, 2025, tlawngkai ni thum zan lam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan dingmi pawl tla cu Chin ramkulh ih hmunram nor ralhrang pakua an kai ngah. Ralhrang in Tamu khuapi mipi inn an tlunter. Ralhrang 30 tlun kai in tamzet thenfai. Israel in zatek sungah 80% Gaza an uk bet zo ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingin kan lo sawm. Chin ramkulh ih hmunram nor ralhrang pakua an kai ngah. Sagaing ramṭhen Kali khuapi ihsin Chin ramkulh saklam Tidim peng lamah puarthau zetin hmunram nor ralhrang ralhmai sialtu pawl cu Kali le Taingen lamzinpi par ih um Mualpi le Hriangzing khuaker lakah Chin dothlengnak sualtu ṭangkhawm mipi ralkap pawl cun rak kulh betin an do ih a liamcia May ni 21 ihsin May ni 28 tiang kap hnih karlak ah nasa tukin dovawknak a suak, tiah ṭuanvo neitu lam cun an sim. Hi thu ah CNA thuphuangtu Salai Htet Ni cun thuneihnak latu ralhrang Division Commander le Strategic Commander ih hohami ralhrang thazaang mipum 800 hrawng hmunram nor ralhrang ralhmai sialtu pawl cu Sagaing ramṭhen Kali khuapi ihsin Chin ramkulh saklam pan in a liamcia May ni 18 ihsin thawk hmunram an nor thawk ruangah Chin dothlengnak sualtu ṭangkhawm mipi ralkap pawl in nasa tukin kan rak do. Cuih hmunram nor ralhrang ralhmai sialtu pawl cu Kali khuapi ihsin peng 17 hlatnak Mualpi khua kiangah dothlengnak sualtu ṭangkhawm mipi ralkap pawl in an rak kharhkhum thei. Kap hnih karlak dovawknak sungah sunzatlaknak tong ralhrang tlansuaktu pawl cu kannih mipi ralkap pawl in minung pakua kan kai ngah zo. Tufangah Mualpi le Hriangzing khuaker lakah nasa zetin dovawknak a suak rero lai. Mualpi khua ihsin hmailam an nor thei nawn lonak dingah kannih Chin dothlengnak sualtu pawl cun nasa zetin kan rak kham a si. Tuiṭum Chin ramkulh lam pan ih hmunram nor ralhrang pawl hi battalion panga komkhawm tluk rori in thazaang mipum an tam. Thuneihnak latu ralhrang council pawl ih an ṭongdam vek a si le an sunzomi khuapi an lak theisalnak dingah le anmai kilvennak hnuai an ret theisalnak dingah tuvekin hmunram an nornak a si. Kap hnih karlak dovawknak sung ih tlansuaktu ralhrang minung pakua pawl cu Kali tualsung mipi kilhimtu ralkap pawl ih an kaihmi a si vekin tufangah sunzatlaknak tong ralhrang tlansuaktu minung 20 hnakin mal lo an um lai. Chin ramkulh lam pan ih hmunram nor ralhrang council sungah ralhrang pawl in lo thei lo ih tualsung mino an kaihmi khal an tel, tiah Chin dothlengnak sualtu pawl cun an sim. Chin ramkulh lam panin puarthau zetin hmunram nor ralhrang donak sung ih tel ṭangkhawm mipi ralkap pawl tla cu hmunram um ralthuam kai a simi CDF CDM Siyin, Chin National Army, CNA, CDF KKG, Kali tualsung mipi kilhimtu ralkap, PDF, Chin Brotherhood sungtel, PDF Zoland le Chin National Defence Force, CNDF pawl ṭangkhawm ih kan domi a si. Ralhrang council pawl cun an sunzomi leiram hmunram la sal dingah ralhrang thazaang mipum tam zet thawn Chin ramkulh lam pan ih hmunram an hong nor ah hin operation vekin Lairawn ih dothlengnak sualtu le tlangpar ih dothlengnak sualtu ti vekin kan thleidang aw lo ih tuiṭum ih ralhrang kan donak ah lungrual zet le komkhawm in ralhrang kan domi a si. Chinland Council CC, Chin Brotherhood CB tin ramkhel thu ruangin nor awk rero hnakin kan tumram a bang awmi le kan ruahsanmi a bang awmi thawn feh tlangin thuneihnak latu ralhrang cimit dingah le ralhrang kan do neh ding a thupi sawn. Tuvekin komkhawm ih ral kan do theimi hi khat le khat huaihawt a ṭul lomi a si tiin ka hmu. Kali khuapi ihsin Chin ramkulh lam pan ih hmunram nor ralhrang ralhmai sialtu pawl kan rak donak ah a liamcia May ni 21 zanlam ah khan kum 19 mi CDF CDM Siyin ralkap sungtel minung pakhat cun ram le miphun hrangah a nunnak a pe ih kap hnih karlak ah hriamhma ngahtu khal kan um veve. Sagaing ramṭhen le Chin ramkulh pehtlaih awknak lam ih hmunram nor ralhrang ralhmai sialtu pawl hi Chin ramkulh Tidim peng Taingen kem ih umhmun an khuarsal tum ruangah tuvek ih hmunram an nornak khal a si thei, tiah operation zingzoinak tuahtu pawl cun an sim. Taingen khua hi Chin Brotherhood pawl in ralhrang council kut sung ih an lak theimi Falam khuapi, Chinland Council pawl in ralhrang council kut sung ih an lak theimi Tonzang khuapi fehnak lamzinpi tlunah Chin Brotherhood pawl in a rei hlanah ralhrang council kut sungin kan la ding ti an simmi Tidim khuapi lamah ralhrang thazaang an bet a tum khal a si thei. Ralrelnak hrangih a thupi tukmi a si tlunah India ram, Mizoram kulh le Myanmar ramri nambat pahnih pehtlaih awknak lamzinpi par ih ummi a si ruangah ramri pehtlaih awknak hrang khal ih a thupi tukmi a si. Keimah ih ka hmuh dan ah Thuneihnak latu ralhrang kawngsil pawl hi thazaang mipum tam zet thawn fumfe zetin timtuahnak an nei ih hmunram nor ih ralhmai an sialnak ih a san tla cu tui 2025 kum cem ih an tuah tummi Myanmar rampi hrilawknak hrangah hmunram an luah tum salmi khal a si thei, tiah CNA thuphuangtu Salai Htet Ni cun a sim. Tufang ah Chin ramkulh lam pan ih hmunram nor ralhrang ralhmai sialtu pawl ruangah Kali le Taingen lamzinpi par ih um Mualpi, Theizang, Hriangzing, Hmunsam le Taingen khua ih tualsung mipi minung thawng tlun pawl cu beunak hawl in ral an tlan thluh zo. Chin ramkulh sungah pengpi pakua a um ih cumi sungah pengpi paruk cu Chin dothlengnak sualtu pawl in ralhrang kawngsil kut sungin an lak thei tlunah anmah ih kilvennak hnuai ah an ret ṭheh zo. Tufang ah Chin ramkulh Hakha, Chin ramkulh Thantlang le Chin ramkulh Tidim khuapi lawngah duhtawk in ralhrang pawl an cangvai thei. Cuih pengpi pathum pawl khal a rei hlanah khuapi lak dovawknak kan fehpi ding ih Chin ramkulh ihsin ralhrang kan dawi tlan thluh ding a si, tiah Chin dothlengnak sualtu pawl cun thusuahnak an tuah fingfing. CDF CDM Siyin pawl cun a liamcia May ni 20 sun ah khan Kali le Taingen lamzinpi hmang hrih lo dingin thusuahnak a rak tuah zo ih tu khalah cuih lamzin cu hmang hrih lo dingin dothlengnak sualtu pawl cun mipi pawl hnenah theihternak an nei. Ralhrang in Tamu khuapi ih mipi inn an tlunter. Sakai ramṭhen Tamu khuapi sung ih tualsung mipi pawl cu ralhrang kawngsil kut hnuai ralthuam kai Pyusawṭhi pawl in meeting an ko, tiah Tamu tualsung mipi pawl cun an sim. Hmunram um dothlengnak lam ih cangvainak tuahtu pakhat cun a liamcia May ni 25 zarhpi sun ah Tamu myoma 14 Chawngnatci veng ih ṭuanvo latu Pyusawṭhi hotu Panji Chiamme kut hnuai ih Pyusawṭhi Tan Nai cun Chawngnatci tualsung mipi pawl cu meeting a ko. Cuih thurelnak sungah cun veng sung ihsin beunak hawl raltlantu pawl cu inn lamah tlung thluh dingin a sim. Pyusawṭhi hotu cun dovawknak khal zianghman a um lo. Nanmah inn le lo ah tlung thluh uh. Zan thim hnu ih poisuak a um hmanah phone thawn in bia uhla nan umnak hmunah kan lo pan cih ding. Inn le lo suahsantu pawl khal sim thluh uh. Inn lamah tlung thluh hai seh, tiah a sim. Ralhrang kawngsil pawl hin tui 2025 kum sung Myanmar rampi hrilawknak tuah an tum ruangah an kut hnuai ralthuam kai pawl cu hmang ṭangkai in tualsung mipi pawl an huaihawtter. Ralhrang pawl cun tualsung mipi pawl cu inn lamah an tlunter. Asinain ralhrang kawngsil pawl cun ziangtluk tiang kilhimnak an laksak ding, an kut hnuai ralthuam kai pawl in mawhnak nei lo tualsung mipi par ih dan an buartermi te ziangtluk tiang ṭuanvo an laksak ding, mawhnak nei lo tualsung mipi duhtawk ih an thahnak, tualsung mipi hremnak, duhtawk ih tangka laksaknak le dan buartertu pawl cu ziangtin mipi pawl in an zum thei nawn ding. Curuangah tualsung mipi pawl cu inn lam ih an kir sal ding zum a um lo. Tamu khuapi sung ih tualsung mipi pawl cu khuapi lak dovawknak a suak ding timi thu ruangah beunak hawl raltlantu an um vekin ralhrang kawngsil le an kut hnuai ralthuam kai Pyusawṭhi pawl ih cangvaihnak, tualsung mipi hnenah duhtawk in tangka laksaknak, dik lo zetin tualsung mino kaihkhihnak ruangah mai inn le lo suahsan ih raltlantu minung tampi an um. Pyusawṭhi Tan Nai hi tualsung mipi neihmi thilri ruksaktu ih an hotu khal a si. Ralhrang kut hnuai ralthuam kai Pyusawṭhi pawl cun sitama le misual pawl cu tangka phal in tualsung mipi inn an bauh fial. Sakai ramṭhen Tamu khuapi sungah ralhrang kawngsil le Pyusawṭhi pawl cun tufang ah khuapi sung le khuapi leng ih um tualsung mipi pawl cu meeting ko in an huaihawt ih a liamcia kan dungzarh sung khalah Tamu khuapi Sawbua veng ah khuapi kilhimnak timi cu puhmawh ah hmang in ralhrang kawngsil pawl cun tualsung mipi ko in thu an relpi, tiah hmunram um dothlengnak lam ih cangvainak tuahtu pakhat ih a sim thu Zalen Media cun an tarlang. Ralhrang 30 tlun kai in tamzet thenfai. Kayin ramkulh Thailand le Myanmar ramri pehtlaihawknak ih ralhrang kawngsil pawl umhmun khuarnak Tehbawbu kem ah thazaang bet aw ding ih feh ralhrang thazaang mipum 70 tlun hmunram nor ralhmai sialtu pawl cu KNLA le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in nasa tukin an rak do ih ralhrang lam mithi le hriamhma ngahtu an tam tlunah ralhrang nunglai minung 30 tlun an kai ngah thu KNLA operation thuthang cun May ni 28 sun ah an tarlang. KNLA thuthang hrampi pawl ih an tarlang dan vek a si le mizan sun May ni 27 zinglam ihsin thawk Kayin ramkulh, Thailand le Myanmar ramri pehtlaihawknak Myawaddy peng, ralhrang council pawl ih umhmun khuarnak Tebawbu kem ah thazaang bet aw dingin ralhrang thazaang mipum 70 tlun hmunram nawn ralhmai sialtu pawl cu DKBA headquarter Sungsi Miai kiang an thlen zawngah KNLA le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in khui hmun ah feh thiam nawn lo dingin ralhrang council pawl an rak kharhkhum thluh. Ṭangkhawm mipi ralkap pawl cun May ni 28 tuihzing ah a tlun ih hmunram nor ralhrang ralhmai sialtu pawl cu an rak khamtar thluh ih ralhrang nunglai minung 30 tlun an kai ih ralhrang lam mithi an tam tlunah hriamhma ngahtu khal minung tampi an um. Hi ralhrang hmunram nor ralhrang ralhmai sialtu pawl hi Tebawbu kem ih thazaang bet a tumtu pawl an si. Cuih hmunram nor ralhrang pawl cu DKBA headquarter thlen hlanah ṭangkhawm mipi ralkap pawl in rak bawh thup cia in nasa tukin an rak do. Hmunram nor ralhrang pawl hi pakhat hman an tang nawn lo tluk a si. Pehzom ih hmunram nor theitu ding khal an um nawn lo. Puarthau zet ih hmunram nortu pawl hi ralhrang thazaang mipum 72 an si. Ṭangkhawm mipi ralkap pawl in rak bawh thup cia ih an rak donak ah ralhrang minung 30 tlun nung in an kai ngah ih a tangsun pawl khal an hawl ih an themfai vivo lai. Ralhrang council pawl hnen ihsin ralthuam meithal laksak ngahmi khal an neih tlunah tufang hi ralhrang council pawl in raldonak vanzam thawn bom thlak ding an phan tuk ruangah ralring zet ih an um lai caan fang a si. Hmunram nor ralhmai sialtu pawl hi ṭangkhawm mipi ralkap pawl in May ni 27 sun ihsin an rak do thokmi a si. Cuih tlunah Tebawbu khua tlun ih ralhrang council pawl umhmun khuarnak Tebawbu kem le a kiangkap ih Kaking kem pawl cu KNLA le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in luhcil in an do rero tiah theih a si. Thailand le Myanmar ramri pehtlaihnak kiang ih ralhrang council pawl umhmun khuarnak Khawle khal KNLA le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in cawl lo rori in an do. Cuih tlunah ṭangkhawm mipi ralkap pawl cun tufang ah ralhrang council pawl umhmun khuarnak a simi Kanele, Mawkhi, Ṭhite Bale kem pawl khal luhcil in an do tiah KNLA thuthang hrampi cun an tarlang. Israel in zatek sungah 80% Gaza an uk bet zo. Israel ralkap pawl cun Gaza khuapi zatek sungah 80% an uk bet zo tiah a pehpar awmi ṭuanvo neitu pawl in an sim thu CNN thuthang cun May ni 28 sun ah an tarlang. Gaza acozah thuthang suahnak hmunpi pawl khal in Gaza khuapi zaten kom in geography lam ih zoh tikah 80% cu Israel ralkap pawl in uk bet zo tiah an sim ve. Mizan tihni rori ah Israel ralkap pawl cun Gaza khuapi sung beunak hawl in raltlantu pawl umnak cu raldonak vanzam thawn bom an thlaknak ruangah nauhak telin minung 25 an thi tiah Al Jazeera thuthang cun an tarlang. Spain ram khuapi Madrid ah European le Arab ram tel in ram 20 sung ih ramdang pehtlaihtu minister pawl cun Spain ram dinhmun in Israel ram parah hremnak pe dingin leitlun rampi cang pawl hnenah theihternak an nei. Israel ralkap pawl in Gaza khuapi davawknak a rak fehpi ihsin thawk tuihsun ni tiangah Palestine mi le sa minung 53,939 hnakih mal lo an thi zo ih minung 122,797 pawl in hriamhma an ngah. Tualsung mibu pipi thahnak, tualsung mipi umnak ṭhawnternak, dik lo zet ih phunhnam thah awknak, colony system hmang in Israel ralkap pawl ih hmalaknak cu kannih cun kan dokalh rori a si tiah Gaza thuthang suahnak hmunpi pawl cun May ni 28 sun ah an tarlang. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.